Hi, insung mite, video vet masang uvin, hiche video vetna diuvin themcha khat seinom kanei in. Video hi alhangpia tohna in sem jiuvin, atamjon tohna nasem le tohna sem in nanti diu jong kagingcha mama in. Kei mun ahipon na guys, kamit jong asan in. Ivet masang uva kaseinom pen chu adang hipon. Hiche nan vetna hile, hiche video hin aseinom hi, haosa ho mitmona neokhat chang akihol pon. Chule haosapu a kahin man ji loipa jong hin, haosapu role a kichepna a thu tamtah hung kiseidoh ding ho hi, haosa ho direct a kikona hipon, ahinla ama hi haosa mit a namu lou ding, just a politician, politician ho na, man a kahin man ahibouvin, haosa ho kakona jong khatcha hung umlou ding. Navet nauva nahet them thei diu ahi. Iem tia ve a hethem theilou thil point khat, view khat bouseh nei a thil gel jong um ji jeh a chu. Tua thu kathusei hin themkhat beh understanding na kithopi thei kha leu kati hin. Hiche video kichai jou a pat na hi a pure jokes na. Tohna poupou. Nuina thei mong mong bou bol diu hin, comments ho a chu themkhat request hung um intin, eiho politics che dan, eiho kah jong ahipon na, everywhere na, leiset chunga hi kivaipoh dan le lungthim kijeh dan ho het khamkham a hung kibol ahin, lungset tah in neiva chai u hitin, comment phapha piu hitin, koima hi mona ding le koima insult kibolna hipon, iche dan joh u hi ihet them theina diu joh ahi, ahelou khat le ni um kha jongle. Hiti hi thil che hi ti het them theina diu joh a hung kibol ahi, kipah e, tun video neive taute. Hepo. Hepo. Le ho nun damlou pi hi. Dammo, ipi ti dammo jong. Adammo na lou chu. Chulai lou, achunga chu num ve ta. Chu la, na ni asa ta. Sum imai neilou piu chu. Dam jong dammo chi hi pha lou lou hen. Hepo. Le ho nun hung pia na chu, anu in sum 50 in pia, abeh nga khum nalai chu, kamu chu. Thim ante, thim ante, thim ante. Haosapu in kana call e, ehon ito, ehon ito. Haosapu in call. Dam, haosapu chu dam nalai khat e. Hello, na phat phat nam haosapu. Lungkim tah a ni lhau va. Khosung chang potdoh ngam lou ani koi u chu me. Hoiya, hoiya, aboi ma vang um hinai e, ana lunggim hin ne. Nomo vang sa hin lang na. Machine chu golhang themkhat chun lunghan husana thala hung kap sin hi chu. Haosapu ka machine chu na vian jou lou ding le, na choidoh lou ding chu la. India sunga dinga khat bouseh ama min eikou a Modi in dan a. Hota chu na choidoh ham kati, ase ding chu. Le ho lun. Le ho lun. Machine chu akap se tave ti chu langa khu. Thutah hung potdoh na thei chu, mi hile, machine hile, asuhset chat chat nahi ba chu, kahet peh peh. Achan dinga kilom, gotna kipe hen ti kit tave tau machine kisan chu. Thip hon in. Hinge haosapu, nangin phatah a, nana hui nei jot thei phat phat le apha nge nadam le. Ipi long va pei tong o. Ka kihoulim te. Ipi imang bol lou a. Athu chu sei te. Chulanga chu machine toh kina dinga che u ham kati chu. Haosapu jong hi thil lam tin. Asetna um hona chu pian bolpeh momo ham. Kalunghang ji chu ne. Machine chun ipi abol thei hi chu nahet nai lou ham. Thimin, nang, as, nang lung va keu se pu. Na lunghang ni chu kahet mama jing chu. Kei jong kiphalam sasa hu kahin na. Ipi la to to. Kalung hang hi, kalung chu hang lou chu. Kalung gim chu thal gin in ja le mi thal gin ja lou na hung sot thim tan na. Khuti a chu ipi ti ham, ipi thu ham ti chu sei khom te ta chu hung va khen kati chu na. Ipi le, golhang ho jong nomo sa kei vana. Mi thil le lo kisuse, ati va dangka lakh 3 hi na koma dia in khailut sa u ya. Ajou le golhang ho jong nang call in te, na number athum va kan pe ya na, ani kihoupi le chan phat phat nai. Lakh 3 nan jai so ha. Ipi, athupi be sum le pai mi, haosa pan. Apha jo ding nati va katia. Nan suhset no jong le ase ta chu la. Thutah chu sum a kichoh doh kit noi ta chu. Akicho doh hilou pi chu jam la, sum joh adal pha sa u chu. Leo Lun, hepa kipah kei kit ta khu. Khat, haosapu sei hi na man a, tua chu. Ha? Kon hung dan he. Abe gala tadi no. Hello? Hello, na ja. Nang hi Ngam min chu nahi ham? Hi nge kahi e. Koi hitam chi? Sopipa. Khat chu jan hi anaoten thal test abol nauva khut soi jeh a chu na machine u chan kapset kha uva na. Dangka lakh 5 haosapa kan choisah uve o. Ha? Haosapu. Hinge, hinge, sopipa. Hinge, hinge. Nangho um jeh a gamsung, vengsunga, lungmong le lhomong a kium thei a. Ipi a sum lang chu hin pi khal khal ngai lou ja katen. Mipi ho, milham ho hin sum idei u hi lamkai ho khun ahet jeh a khu kichih dan nop asah u chu. Dihchat, dihchat chu jam la nasei chu dihchat chu. Adih, adih ngan ngan kasei ji hi chu le Haolun. Jam la. Ale nangin ka bag a sum 50 chu aum chu ipi tin nahi hen o. Hitale Haolun. Nang nadei lou le kakilah dam le khen. Haosapu. Min khut soi jeh a lakh 5 hin pia, lakh 2 nei kasip chah khe jingin. Kilom mo senin. Min hin sei hile kihe talou di chu le nang pi ha. Hiche lakh 2, ha ga kisip doh chu ka khut jung na ga keu doh ko tete ham. Mitmo himo na nanei u le, haosa, haosa, nati ti jeng u. Avela kachunga kikum da nati u le, hiche lakh 2 chu katu mama kanung pe ding nahi chu. Akhoi, haosapu kamo sei sei bou e piang chu, na serious ji behseh. Sum mu na ding hile, ni chu le machine dang kan hol a, ban kapset sah sah sum kilah lah jeng te e. Nati la. Hinge, hinge, ei jong le na. Kei jong gache phei jem katin. Tua sum sem ding ti le la, internet le down in jing le kila jing ta na, gache phei jem nge. Haosapun tua khu network hoi pon ti kit ta khu. Airtel tower thao jouse na kijuh chai kei a. Tu chun na kijuh na sum ho chun YouTube ve tang. Machine dang kahol kit le chun sum namu am, hospital namu am heta ve ta chu. Thimin. Nante pang sam kabeh chai ham. A few moments later. Nam le. Nana. Le Haolun ni ipi tam mo. Pa ta hi mo. Ni thei chu a kache hon le. Nangho khu sum kadei pouve tia in vo u chu. Ai cha chu apha sa chu khuti jiu jong. Le Haolun na han na nang ti ong. Haosapu ga ko te. Haosapu, hung taro, nahung phei nge, boi le ong nahung kilou le thil ei thei lou khat ong me ei thei ji mong mong nge thil. Hung vah phei gam chal taro. 2000 years later. Mi khoi chi le, umchan thap khat be het ngai hi chu. Nge na nam. Umchan kihe dia ta, haosapu. Dukan a, eiho kho dukan a imacha umlou, dukan khat ham khat um a, amaho kho langa dimset na, eiho kho imacha kikim lou ji ji a chu, mi kho dang a dukan a kache hon le ta chu an bol le chu. Hichu la, suhkhel neilou chu koiman vo hon ding, koiman suhkhel neilou vo chi lou bi chu. Ni thei chu a kache hon le, nangho kho sum kadei pouve tia in vo u chu. Kati, hiche chapang ho kina pou chu, kaga gel thupi e. Khat tou kakho sunga, kihatsah tan hung um ta ta kabol cha ding chu. Haosapu jan hia chu, khosunga hung uva, eihung vo kit chu kei. Kei chu in kitoh hat ta to, nom di chu. Haosapu, min keiho jouse in tha chai pha leu nang, nachang sei ni ana pang ta. Haosapu, nasei dan chu, nakhomi thi di a thi a nai kai jongle, nang nakitoh kha lou le, nadon got lou dan ama nasei dan chu. Haosapu min nang nakicha le keiho jong ivo lou di chu. Min nang nanoise a, min nang nakicha lou jeh a chu keiho in vo jiu chu. Nang chouna tabang a. Amaho khu chapang hon mi in vo phat le ahaosapu khun. Vo tao, vo tao, vo tao ati jeh a. Eiho kho haosapu chu mi in vo phat le. Nang mitmo, nang min a ta. Nang nasuhkhel lou koiman vo dem. O ati ji chu. Len Haolun thusei la sa ho hi masang toh bang te hi. Ipi naneh sa ham masanga meng the tu pa tua ei sanga ching jo tai. Ka lung adong bou, ginmo khat vang ka nei. Haosapu le Haolun in na khat vei a chu, ka khut na khu thil ka kibu le ka hung chih e ti chu. Acha. Le Haolun, na khutbu chu ni ja sa ti. Jinga assembly a hin mang ka te. Na ne thi chu na di ja na biam na pi na ben tang na ne thi chu na ti chu. Ni haosapu, machine jong nan suhset ta chu. Na chih nom mama ham. Na ngol na kihel le, midang khat haosapu sa jing. Khodang ana mo vava hi vo. Hei saba ni suboi kha min na te. Le Haolun, na khutbu chu pute na kai ta. Ka chi e. In hi banga kitam a. Kholui pehpeh kihi ta chu. In jong jat kihi ta. Hichea tua khothah, agal a khothah tia po. Tua hi amaho khut noi tabanga kium o. Haosa kisuh lou jeh hi. Imacha kilou ta chu. Itam gam kan lou. Hepo. O hepo. Machine chu kala du, machine man chu kala du, sa kibu nu te, havai me kine chim tai. Na le Haolun. SA thum vang vang la government in la SA pe di um lou na. Na le Haolun. Jam jam le. Akipa na de ta kha. SA kimu hi jong le. SA mama sa ne ta ta na. Asa o. Machine, jam la machine a si chu hepa to haosapun mun ten gam ten a gari an tol pan kin an tai. O jong ku te ni. छोटा सा मेरा जहां है, ऐ खुदा। Oi. Oi. Jado. Na khutbu hu la na koi ha, khutbu chu, na ro to, ka sut dir na chu. Kina ta. Kina to. Kina to.